Supak ngolu arík sopé gídubong sakki rom kolo, odo kam sésin aipé kangkandang némpida. নমস্কাৰ, সকলোকে কাতি বিহুৰ শুভেচ্ছা জ্ঞাপন জনাইছোঁ। And appíng Mising réngamém Nitu Pegu channel sopé kumríksudung. Silo Kati Bihu é, silo ainé din é, odokké silok longé so ngolukké arík arík lo sakkiyém jolaiyé, silo Lokki din é, odokké Lokki mé adorinam légang ngolukké arík lo sakki jolaiyé. Odokké ukum sosin ngolukké sakki jolaiyé, tuloki néri losin sakki jolaiyé. Odokké video silok video sém appíngé skip mapé end pé kabilang, video sém kapatopé kamílo like, comment, share bilang, odokké subscribe bilang. Odokké tuloki amí sémsin ngolu kangkanopé lipila létubong sim sakki jolaipé émna. Ngo ready dubong sakki jolaipé émna. Odokké kangkanopé sakkiyém jugar takbong, supak tuloki néri so jolaiyébong. Ngolukké sompa pakuk lo jolaidak. Agot dokké bo ngolukké baobulu sompa pakuk lo jolaibodak, émpila ngolukké sakki, mati sakki manggom aidak sompa pakuk lo, hémpé kangkanopé palen gela, urbun gela ngolu hémpé jolaidak, odokké supak jolaiyébo. Appíng kapolai. Odokké ngolukké arík losin jolaidak, supak ngolu arík losin jolaikol gíyé, kumsu losin ngolukké jolaidak, odokké appídém kapolai ngolu. Odokké ukum sosin jolaipé émna kangkanopé sémpé ready émna létakbong. Kala dutoka. Odokké ngoluk ukum baranda sé engi apuném letak, engi apun sésin kangkanopé jara dung, kamanol dungkandak. Odokké sémpé jugar émna létakbong sompa pakuk lédém kangkanopé. Supak ngo odokké sakki jolaipé émna idubong, solai sém allasin adorama paidung, mane solai sé ajjoko jugamna dung émpila adorama bidung. Tuloki amí sé émmum ísíng amí mang, tuloki amí sé Ma Lokki ké obotar é, Ma Lokki bí tuloki amí pé obotar langka. Supak ngolu arík pésin gídubong, jolaipé émna, arík soké amgílé daipé kangkanna dung, odokké ngoluk kaibísin gídung. Édé kaibí supak jolaila dung. Supak ajjoko omoi sé kémogam dubo. Kangkanopé dora dung. Kangkanopé romtakbong hasin. Kangkíta sém kangkanopé romtakbong, kémogam dubo dokké. Amkílí sésin aipé kangkandung, ngolukké ukum rui sarík dung. Supak ngolu ukum sopé pídungkubong aríkolokké, gítíl gídungku émna yumékang. Oke, sakki kílí sésin kangkanopé dora dung. Odokké silok video sém sokkolopé madubong. Odokké video sém kapodopé kadagamílo appíng like, comment, share bilang, odokké subscribe bilang. Next video do appíng ríksulangkupé. Bye bye, love you all.